Buenas tardes amigos, aquí les presentamos el primer unboxing desde México. Los primeros en hacer un unboxing para iPhone X. Hoy es 29 de octubre del 2017 y aquí estamos presentando el primer unboxing en México del iPhone X. Las primeras características, vemos que la caja ha seguido igual, no ha cambiado nada en su aspecto. Aquí nos encontramos con el dibujo del iPhone X, lo que es la nueva pantalla completa. Ya no trae botón home. Y vamos a seguir a abrir lo que es la caja para ver su contenido. Primeramente, abriendo la caja, nos encontramos con un manual y con sus singulares etiquetas de Apple. Seguimos aquí encontrando el manual de cómo usar lo que viene siendo su pantalla completa en iPhone X. Aquí nos muestra sobre la carga inalámbrica. Y esta es una copia igual en idioma español. Y aquí tenemos todo lo de las garantías, papelería que se ocupa. Y aquí nos encontramos con la llave para la puerta SIM. Al ver de este lado nos encontramos con los accesorios que vienen siendo solamente cable Lightning y el cargador de baterías. Aquí con el primer contacto con el iPhone nos damos cuenta que ya no contamos con un botón home, por lo cual las aplicaciones cambian. Ya todo se maneja diferente. Ahora, para accesar al menú de aplicaciones solamente hay que deslizar desde la barra de abajo. Enseguida ya tenemos ya todas las aplicaciones. Acá arriba tenemos el área de batería y hora. Al deslizar desde el área de batería nos encontramos con todas las funciones que antes teníamos deslizando desde abajo. Aquí tenemos lo de brillo, volumen, lo normal. Y de este lado tenemos el área de notificaciones. Ahora toda la aplicación que se quiera cerrar se va a deslizar desde abajo hacia arriba. Haciendo una muestra con cámara. Ahora para salir es desde abajo hacia arriba. Alguna de sus novedades es que se ha usado la mayor parte de su pantalla para hacer más satisfactorio su uso. Y como podemos ver, los materiales de los que está hechos han cambiado. Ya no es el mismo material que se ha usado en otros iPhone anteriores. Como podemos ver, aquí tenemos ya la nueva vista de las cámaras acomodadas de una forma diferente. Como podemos ver también, la parte de atrás ya es de cristal. Es diferente el manejo, no es el mismo manejo que con un iPhone 7, un iPhone 6, un iPhone 5, no es nada igual. Sí, no tiene nada parecido. Aquí lo bloqueamos y lo desbloqueamos y nos encontramos con estos atajos. Si deslizamos hacia la derecha tenemos cámara, hacia la izquierda tenemos notificaciones y aquí en estos atajos
dejamos presionado y se activa el atajo. Como podemos ver, todo lo demás sigue siendo igual. Sus ajustes siguen siendo los mismos. Como podemos ver, esta es la versión de 64 GB. Quiero comentarles también que comparado con un iPhone 7 es un poco más grueso y tiene un poco más de tamaño también es más grande, como se puede ver. Y este solamente era un pequeño unboxing de un iPhone X, el primero en México.